Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene mukuonera kanema ameneyi wa V&V Media TV. Ndikulandire ndi manja awiri mpulogalamu inanso ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti iyi ndi pulogalamu ija timadza pano sabata ndi sabata kupatserani nyimbo zimenezi zoyimbidwa ndi achinyamata. Ndakondwera kwambiri monga mwa nthawi zonse. Ine ndi Luciano Lion. Ndikupempheni kuti tikhale limodzi mpulogalamu ya tsiku la lero chifukwa nyimbo zimene tibweretse mu pulogalamu imeneyi ndithu ndikukhulupirira kuti zitisuntha kwina kulikonse kumene muli, chigawo chakumwera, chigawo chapakati, angakhale chigawo chakumpoto. Ndakulandirani, tiyeni tikhale limodzi. Apa tiyambe pulogalamu yathu ya tsiku la lero ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Mtsiriza Young Amo, nyimbo imene akuti Potha Ulendo. Potha ulendo tidzafika kwathu, pyora pazipata dzakondwa mwamba. Potha ulendo tidzafika kwathu, pyora pazipata dzakondwa mwamba. Chimwe pofika mwamba, ndifuna ndafikeko, pofika mwamba, ndifuna ndafikeko, ndikaimbe ndiyangelo, mwamba mulembelelo, lemelelo. Pepo yozizila pofika mwamba, ndifuna ndafikeko, ndikaimbe ndiyangelo, mwamba mulembelelo, lemelelo. Ta la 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 la, ta la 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 la, ta la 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 la, ta la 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 la, ta la la. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumeneko kuchokera kwa gulu lotchedwa Mtsiriza Young Amo, nyimbo imene akuti Potha ulendo. Akukamba kuti ulendo umene tikuyenda tsiku ndi tsiku, tikuyenda ulendo nakuti ayi tikufuna tikocheze kupita kudoko kumene ndikumwamba, kumene Mulungu athu atikonzetsera. Ndi akuti podzatha ulendowu ayi ndithu zowawa zonse zimene tikukumana nazo mtsiku ndi tsiku, akuti zimenezo zakhala kuti ayi zatha. Ndiyeno akuti chofunika titsatire Mulungu athu okhala kumwamba, chifukwa pansi pano monditsimikiza tikumana ndi mavuto ochuluka kwambiri amene afunika kuti iye ndithu tidalire pa Mbuye wathu Yesu Khristu. Kuimba kwabwino, kuimba kotsitsimutsa.
Tipite patsogolo apa ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa group lotchedwa Bass Quartet, nyimbo imene akuti Called to the Feast. Twaitwa kwiphobwe lya mwami tukhale ali bantu bakwe kulakuba tikuliswe anjile mwami anjile mwami Musa anjile mwami tulakuba tonse anjile mwami ulakukhomana nabona baubidwe ngubo yabwinga kulabothathwa komatonse anjile mwami anjile mwami anjile mwami Musa anjile mwami tulakuba tonse anjile mwami mwami tupelu yalo lwako kukunyonena nitulinda kuti tutakuyowijeso anjile mwami anjile mwami anjile mwami Musa anjile mwami tulakuba tonse anjile mwami anjile mwami anjile mwami Musa anjile mwami tulakuba tonse anjile mwami anjile mwami anjile mwami Musa anjile mwami tulakuba tonse Achinyamata amenewa a Bass Quartet kutipatsa nyimbo imene akuti Called to the Feast, akuti tayitanidwa kuphwando ndi Khristu mu nyimbo ndithu ameneyi, nyimbo imene ndiyodziwika bwino imene timayimba m'makachisi, akuti tayitanidwa kuphwando kukomana naye mbuye wathu, akuti pobwera mfumu akuti chidzaonekanji kodi akuti kodi zimene tikuchita tidzaoneka mwa mtundu wanji, kodi tidzaoneka anthu ochimwa kapena Yesu Khristu amene tidzamuona tili bwinobwino, tili anthu opanda banga. Nyimbo yabwino kwambiri yotilimbikitsanso imeneyo. Kupita patsogolo pa mbwalomu mulowe kuimba kuchokera kwa group lotchedwa Joyful Souls, atibweretsera nyimbo imene akuti Pempha. Aonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa Joyful Souls, nyimbo imene akuti Pempha. Akufotokoza kuti ayi mapemphero athu tsiku ndi tsiku tikamapemphera kwa Mulungu wathu nthawi zina sitimalandira mayankho apompopompo yayi, ndiye akuti timakhala anthu okayika kuti kodi mapemphero angawa ambuye wathu Yesu Khristu akundimva, koma akutitsimikizira anyamata Joyful Souls una kuti ayi mapemphero athu amakhala mbuye wathu akutimva ndipo amakhala ndi mayankho osiyanasiyana, eya ayi kapena yembekeza. Ndiye ife chofunika nkudikirira mayankho amene mbuye wathu atipatse. Kuimba kwabwinonso, kuimba kotsitsimutsa. Kupita patsogolo apa mbwalomu mulowe kuimba kumene kuchokera kwa The Voice of Youth, nyimbo imene akuti Kukomana.
muno munyiga motukala muli mapenzi asiyene tulapenga lonse malwazi tulalila muno munyiga motukala muli mapenzi asiyene tulapenga lonse malwazi tulalila ibagwesu anjibesu tagali kuyandisha omwami wangu moya tulu litajisigubole wanyiga ibayandwa besu otwagali kuyandisha omwami wangu moya tulu litajisigubole oswebo tonse omunzi wabangeli omunzi walumuno tugasame mishini ya golide tukanyemenda abumi omunzi wesu tugende mu mazira angolide gatujisimala mu manza antomwe abayandwa besu tuyagubona abagwesu bonse bagahwira muri Jesu swebo tuyagwenda jagukomana antomwe abayandwa omumama seyayanyiga sala Jesu twende bulitata swebo tuyagwenda jagukomana antomwe abayandwa omutata seyayanyiga sala Jesu twende bulitata kambo buli Jesu mwagukomana alike Jesu nenzila ngobolagaga twende bulitata tugatangale kambo buli Jesu mwagukomana alike Jesu nenzila ngobolagaga twende bulitata tugatangale swebo tonse antomwe abangeli kambo twafutura tuganjile mu miryango imikumi y'abana bazagobe obugatumweta munzi unyina busiku Jesu ulamunigano se tagugwe mutima tuyagwimba wimbo lupya olulutahi muntu nabawe osana haleluya antumwe abangeli tugatangale abayamba besu abangeli tugasegelele munzingo twagali kulindila kwa jindi tugatangale swebo ngo twazunda mapenzi twazunda jibija munyiga alwazi onse twazunda ilufu twazunda onse ya munyiga twazunda okuga tutangala kambo tuli mumunzi wabasale tugatangale taonera komanso kumvetsera kuimba kumeneku kuchokera kwa Voice of Youth, nyimbo imene akuti kukomana. Akukamba kuti zitatha zovuta zonse zowawa zimene tikumana nazo, akuti tidzakomana ndi Mulungu wathu okhala kumwamba pa nyanja ya Mandala. Ndi khumbo la wina aliyense kuna kuti ayi titakhala pa dziko lapansi tatiyeni ndithu tiyesetse kuchita bwino kuti mu mfumu umenewo tidzapezekemo. Kumbukirani kuti mukuona ndi programu ya Sacred Vocals, ndipo programu icho linga chake timafuna tifikire luso la anyamata madera osiyanasiyana. Ndendakondwera kwambiri kuti muli pamenepo kutsatira programu iyi. Tiyeni tikhale limodzi. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Monga mwa nthawi zonse apa tili mawala amenewo a Sabata. Ndikukhulupirira kuti ayi Sabata lanu likuyenda bwino. Tatilemberani uthenga pansipo una kuti ayi mukutitsatira kuchokera kuti. Ndi apa tipitirire ndi mayimbidwe osiyanasiyana. M'bwalomo mulowanso gulu lotchedwa Love Eternal. Awa akutipatsa nyimbo imene akuti ndachita mantha.
ndachita mantha ndizo chimwazi kupita kuja ndachita mantha ndizo chimwazi kupita kuja akamaitana maina kodi dzina langa lipezeka akamasantula oyera onse kodi lidzapezeka akamaitana maina kodi dzina lako lipezeka akamasantula oyera onse kodi lidzapezeka mbuye ndipempha munditsogoze munjira zanga zonse kuti pakudza inungu yanga ndikale ndili wanu akamaitana maina kodi dzina langa lipezeka akamasantula oyera onse kodi lidzapezeka akamaitana maina kodi dzina lako lipezeka akamasantula oyera onse kodi lidzapezeka kodi lidzapezeka. Lavu iteno imeneyo nyimbo imene akuti ndachita mantha, akuti ndachita mantha ndikuyenda ndekha mu ulendowu chifukwa ndekha sindikwanitsa zovuta zachuluka kwambiri. Akungofotokoza zimenezo mnyimbo imeneyi kuti ayi kuti Mulungu wathu amene akubwera tikuyenera kunthunthumira unena kuti kodi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikuchita motani, tizichita zinthu zathu zosiyanasiyana tikuopa kuti ayi Mulungu wathu okhala kumwamba akutiona zimene tikuchita. Akuti Mulungu wathu amaona paliponse, ndipo pamene tikuchita zinthu zathu zosiyanasiyana Mulungu wathu amakhala akutiona. Ndiye tikuyenera kukhala anthu amantha, kunthunthumira ndi cholinga choti tizikhala anthu ochita bwino. Nyimbo yabwinonso kwambiri, nyimbo yolimbikitsa. Apa tibwererenso kumayimbidwe ena kuchokera kwa gulu lotchedwa Chigoneka Young Amo, nyimbo imene akuti Dalila. Mwina pali vuto lomwe lavuta kapena ndi nkhawa za mumtima, koma pali bwenzi loposa onse, bwenzi lake ndi Yesu.
mwina pali vuto lomwe lavuta kapena ndi nkhawa za mumtima, koma pali bwenzi loposa onse bwenzi lake ndi Yesu. Dalira, dalira, pa Yesuyo tapeleka, peleka mtima wako. dalira, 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 pa Yesuyo tapeleka, peleka mtima wako. Mtima walemerwa ndi mavuto, wayesa njira zonse walephera, koma pali bwenzi lothandiza bwenzi lake ndi Yesu. Mtima walemerwa ndi mavuto, wayesa njira zonse walephera, koma pali bwenzi lothandiza bwenzi lake ndi Yesu. Dalira, dalira, pa Yesuyo tapeleka, peleka mtima wako. dalira, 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 pa Yesuyo tapeleka, peleka mtima wako. dalira, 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 pa Yesuyo tapeleka, peleka mtima wako. peleka, Peleka mtima wako. oh mama, peleka, Peleka mtima wako. Kuimba kumeneko kuchokera kwa Chigoneka Young Amo, nyimbo imene akuti dalira, akuti pa zinthu zathu zosiyanasiyana zimene tikuchita tidalire pa mbuye wathu Yesu Khristu. Kodi inu mmadalira ndani? Funso limenelo ayi ndithu tidziyankhe unakuti timadalira ndani. Ena timadalira sing'anga, ena timadalira achikondi athu, ena makolo athu, komano akutibetchera kuti ayi tidalire pa mbuye wathu Yesu Khristu amene ndi thandizo lathu lopezekeratu. Kuimba kwabwino, kuimbanso kolimbikitsa kutifika mkatikati mwa programu ineyi ya Sacred Vocals. Kupita kumapetopeto kwa programu yathu Source of Hope ili m'bwalomu ndi nyimbo imene akuti chikhulupiriro. Chikhulupiriro chozama chichititsa zinthu kutheka, mawu oyera anenera tinkhulupirire, tindalire wakumva iye adzayankha. Chikhulupiriro chozama chichititsa zinthu kutheka, mawu oyera anenera tinkhulupirire, tindalire wakumva iye adzayankha. Khulupirira Yesu, dalire adzayankha iwe koteratu. Jalani khulupiriro mangambeu yang biru, Kanjere kakang'ono goma kagetsa banjir.
kulupira Yesu dalile adzayankha iwe koteratu jalani kulupilo mengambeu yang pilu kanjere kakang'ono goma kagetsa banja ukankulupira iye chilichonse chidzateka khala wanzeru ochita mawu umkonde iye undalile adzakhala nawe adzakusunga ukankulupira iye chilichonse chidzateka khala wanzeru ochita mawu umkonde iye undalile adzakhala nawe adzakusunga kulupira Yesu dalile adzayankha iwe koteratu jalani kulupilo mengambeu yang pilu kanjere kakang'ono goma kagetsa banja kulupira Yesu dalile adzayankha iwe koteratu jalani kulupilo mengambeu yang pilu kanjere kakang'ono goma kagetsa banja kulupira kulupira Yesu dalile adzayankha iwe koteratu jalani kulupilo mengambeu yang pilu kanjere kakang'ono goma kagetsa banja jalani kulupilo mengambeu yang pilu kulupira Yesu dalile jalani kulupilo mengambeu yang pilu kanjere kakang'ono kagetsa banja kulupira Yesu dalile adzayankha iwe koteratu goma jalani kulupilo mengambeu yang pilu jalani kulupilo mengambeu yang pilu jalani kulupilo kanjere kakang'ono goma kagetsa banja jalani kulupilo mengambeu